Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas ana pauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ka di akanayon ka nga aglaladot. Pasaray agdulok ka pa'y nabigbigat. Jakarod maawatan ti bagik. Nagbunga nga tati pa nakailawan mi ka ni Rafi. Anya? Ada na pasamak kada kayo ka ni Rafi, kunam? Wen nga rod. Kalpasan ti sumagmamano alawas. Kasto'y kumutan. Nagbinulan ka din itabulan? Saan pa nga rod? Iso madanaga-nak. Rumbang nga ibagamday ta ka ni Rafi. Wen, ibagakan kwa na daytoy. Umay siguro man nandito'y library a pagbulbuludan dagiti estudyante iti libro. Di kanto lanagan annad. Anya ngay ita, ang mga no agdadagsun kan. Apay akanayon amala daw ni Rafi asumangpat manipod pagadalan. Saan ka ding aging galaang iti alas 5 ti klase na? Nagdamagak, kat ko na tinagdamagak akanayon kanumat ijay library ti pagadalan. Amangan no ipaspas nagnamat ti agadal. Rumbang lang. Saan asinsinan ti alalaan na akurso? Kinadoktor ko naman. Adan to doktor nga anak ta. Babaan iti kinadoktor na, bumak nang tayumanan. At dagayem ko anangato ti saan na iti ospital. Sigurado nga agtrabaho adagos iti dakkel nga ospital. Mangipatakder tanto iti bukod na a klinika. Dayta, tinabayagan nga arapaap ko. Imbag ta nakaumay ka dito'y library. Nabayag basitan adi ka imay ah. Naka-download nga minan dito yung laptop ko, dagiti kayat ko makita iti libro. Iso matlagayam. Adda nga min rumbang amaamuam. Anya ka di dayta? Apay kasla mariribukan ka. Agdadagsanak, Rafi. Ha? Masapul nga agkalay satan. Anya? Dang nga kakit di Amom nga agad adalakpay? Mabalin mamat nga ituloy ti panagadal mo, uray nakapagkalay satan. Asikaswan ka, kabayatan ti panagadal mo. Apay ngayon palubos mo ngagsikog ka. Dayta ita ti ibagam, tanagbunga ti inaramid ta. Kunamot nga ay ayatanak. Ibagak pa'y kada mama. Numanugot na nga kalay sata. Apay adamagampay. Masapul nga itakder mo ti agbalin nga anak ta. Sana basta agdesisyonak, tagad adalakpay. Kayat mo asawan. No saan da nga umanugot? Bye-bye anakon, kasta ka di. Anya ka di ti resulta ti panagsarita yo ka ni Rafi. Inutil di dya lalaki. Damagan na kanupay kadagiti dadakkel na. Kayat nasawan. No saan nga umanugot dagiti dadakkel na? Bye-bye anak ka? Dahita ti maawatak kan ko na. Agad adal pa nga min dya tao. Apay nga min adi kayo nakapagtapal. Among nga agad adal ni Rafi. Bulsa ka kanagayat. Ita, nailaw anak kon. Kasano itan? Aganak ka ka di abalasang? Amangan no saan akayat dagiti dadakkel na ngagkalay sa kayo. Dayta nga ron ti pagdanagak. Anya nga to ti makunan dagiti dadakkel ko. Naungat ka di dagiti dadakkel mo? Saan matkit di? Nam sigurado amasayer ti riknada. No maamuan da ngagdadagsana. Kat aganakat to abalasang. Agdadagsan ti kayan ayat ko, papa, mama. Librarian iti pagadalan mi. Librarian? Ha? Naglawan ka iti may salaang a librarian? Saan na mabalin? Amo pa yun nga, no si kati ama? Sigurado asaan asikati ama ti sikog na. Lepato mo na dya babae. Ado pa'y tinasaysaya at ngamday jay a librarian. Mama, Ha? Librarian lang?
Sigurado anak ayan ayat kan ka tada plano na abumaknang. Isuan na say-saya at nulipatan mo. Saan kang agpakita kan kuana? Papa, mama, kasanon ti anak ko kan kwa na? Saan lakit di asikati ama? Kasta dagiti ambisyosa at tao. Mga ramat da iti padada at tao. Tapno rumang ay ti biyagda. Apay nakaawag ka. Di ka matumumayan dito ayan ko. Anya ka dito imbaga dagiti dadakkel mo. Ang mga nupudno ti kunada. Asaan asyak ti ama day time imitan. Anya? Kasta ti pagkita am kanyak. Ulbrod? Anya nga iti amok. Di ka matbambantayan ah. Hayop ka. Diyak laing pagaro pa kasta ka at klase ti lalaki. Dap-dap pa at ti babawik no apay anam-am mo ka. Agpudno ka man kanyak. Talaga ka di asyak ti ama day tasikog mo. Hayop ka. Awan serbem. Asidad ka la kumakanyak tatong-patungtaan ka laangan. Awan an ka itibain. Saan ko nga ikamat tibagikan ka? Kan saan ko nga ikamat ti anak ko? Ikarigatak na isakad nga uray awan ka itibiyag mi. Adakan ka day ta. Desisyon mo day ta. Jay samat ampang a librarian ti kinasaritan. Wani nga rod. Ikarigatan na kanu nga isakad ti panagbiagda iti agbalintong anak mi. Oh, rambang laeng. Apay nga min ang nagpasikog. Amangan met no sana talaga asika ti ama. Yung panagrik na. Kaslat pudno ti bagbagana nga anak ko ti sikog na. Oy, saan ka pa'y asigurado? Amangan no kayat nakalang apikutan. Iso nga imbaga na asika ti ama. Diyan ka mo. Ngam kanayo nak ama pan IDJ library. Ket awan mo ti amo kasabali a lalaki iti biyag na. Ipakita na kadikan ka no adda sa bali iti biyag na. Siyempre, ilimad na. Mati kawak. Diyan ka mo ti sawak. Rafi, lipat naman day dya babae. Mamirmiraot laeng. Awan maganab mo kan kuana. Da kayo matgayam ti masabat ko, tita. Amamudak ka di? Asino ka kadibasang? Saan ka nga mo? Siyak ni Joanne, tita. Kadalak ni Rafi. Agpada kami, akin na doktor ti alalaan na. Asino, tagiti dadakal mo? Awan da dito ay, tita. Adada ijay Amerika. Kaya't mo asawan, agmay-may saka dito'y Pilipinas. Saan? Kadwak da lolak? Nasingad kayo kadikin ni Rafi? Wan, tita. Imbalagad ko kan kuana nga adaywan na jay mamirmiraot. Akaayan-ayat na. Podnot ako nam, iha. Sana may bagay ang makipulapol kada tayo tikas jay a klase ti babae. Basura! Kasta nga rutin bagbagak ka ni Rafi, tita. Angam, kunana ang mamating anak na kano ti ubing. No kayat niyo, tita. Isurok ti ayan ti babae. Ingkay pagsasawan. Tapno pumanaw dito syudad. Sayang ti kinapintas mo. Tabasura mat ti kayarigam. Ha? Asino kayo kadi? Apay nga inyarig dak iti basura? Gaputa kayat mo ti lumungaw. Iso aginargarim ti anak ko. Saan ka de? Awan ti tao aginargari, madam. Apay nga rod, apay kalay sakay ti anak ko. Aber, ha? Ambisyosa ka. Kayat mo pa'y adadaulan ti panagadal na. Da kayo kaditi ina ti awanan serbikan awan bain na alalaki. Ha? Di mo awagan iti awan serbi ti anak ko. Gaputa dandanin agbalin a doktor. Ibagamkit din nga awan serbi na. Sikati awan serbi na, awan babain mo.
Inawagak iti awanan bain kan awan serbina. Tadi na amo atakdaran ti kari kan inaramid na. Apay nga men, nga ented mo ti kakaiso na kan kuana. Agsipod tadyak ni namnama. Akas jay gayam a klase at tao ti anak yo, nana. Iso siguro abastos? Tada ti mawidan na. Saan lagayam amamirmiraut day dya babae? Bastos pa'y gayam, tita. Nagbastos a talaga. Awan la ko madita library ta ipungot-pungot ko. Di na kay lakit di in respeton, tita. Kasta ti awanan adal a tao. Anya nga ta tinaknakan ti anak ko. Ta tinutupan na day ta babae. Ginargari na lakit di, tita. Amoy umatan, ti lalaki, kasla kawitan. Noo masidag ti Erik, tuktukan na adagos, tita. Una, awan amo ti kawitan, adi mang tok-tok iti maiwaris nga iri. Imbagayo ko maitay, apumanaw dito syudad, tita. Tama nga, no, agtaray da. Umayak tumanan ditoy. Kay bagak apumanawon ditoy. Rombang laang, tita. Ay, masapul nga gawaan nyo, timang papanaw kan kuana. Una, tama nga no sabidungan na ti panunot ti anak ko. Kat pumanaw dang agpaiso. Pulos, asaan ama ikariday jay a babae iti pamilyami. Ikan nyo iti kwarta, jay head, dito library. Tapno papanawon da adagos, tita. Wansa nga agpaiso. Tapno sigurado, apapanawon da. Madlawan ti tiyan mo. Anya ka di ti planom. Kapilitan nga agawid aki di lugar mi. Ipasngay ko ti anak ko, nga uray awan amana. Kaasi kayumat nga aginagayam. Binaybayan na kayo lakit din tinangital kam iti dayaw mo. Saan ko nga ilunlunod? Tadakas ti mangilunod iti pada at tao. Gamdumtang tumat ti karmana. Tapno agnakam. Anya ka diti saan na kinayatgan ka? No kinapintas, adupay ti atiwam ababaknang. No apay mo't anagam-am mo kami pay laon iti dayjay alalaki. Anya nga rod ngay. Adda ditan, saan mo na may babawi? Sapay la kumaa, tanasalon at kayo nga agina, inton madanon ti panaganak mo. Nabayag mo't basit a dinagawid ni Vanessa. Agpaiso nga tati kunada. Ano kanayon ti tiimak dagiti salsaltak? Kat adda sumangbay. Idi pa'y lakalman a kanayon nga agunoni day ta salsaltak. Amo pa yan ngayon upod no dayta. Ngam no maminsan, no anya ti ko na dagiti lalakay, kasla mairan-ran hamay. Sa bagay, adda dagiti mairana. Addamot ati saan? Pagsasaulan no maminsan dagita, natultulad tayo laeng. Mailiwak mo ta diti anak ta. Sumangpot kumamutan. Sumangpet tulat ta, bakit? No isuti pang panunutam, ad-ada mariknam ti iliw mo. Isu nga iliw-liwag mo lang dayta. Anya pa'y ngay, no di kasta. Napanak ijay library, ngayan ti babae akaayan ayat ti anak ta. Amom ka di, ti babae. Insuro ti may sa akaadalan ni Rafi. Kina Doktor Kanumat ti alalaan na. Di pa'y laday ta babae ti inaram ni Rafi. Anya ka di tilanga ti babae. Taapay anailawan ti anak ta. Napintas? Ngam. No mamermiraot matlaang sanon. Anwam nga iti marigrigat. Rugit laeng amailawok iti pamilya tayo. Saan apulos ara amantigi mong. So ngayon baga kijay babae a pumanaw dito syudad. Lagod-lagod lang ditoy. Masurunak.
Pimanahungatan dito'y syudad? Naturad no di pa'y la pumanaw. Madlawan ti tiyan ti ampang a babae. Talaga ka di nga agawid kan? Wan gayam, urayat ti panaganak ko iji balay. Kaasi kayo nga ginagayam. Natumpungam ti lalaki, adi na matakdaran ti Karina. Sapay ko ma, tawan to ti pagbabawyan na dahi di lalaki. Itulod kay di terminal ti bus. Adupay mat nga rod ti ginatgatang mo nga isang pet mo. Sige man nga rod gayam. Agsubsubali taktukan ka. Unay ka tagsubsubalitan. Gayam ka, iso adi ka baybayan. Una saan? Sumuro takmat iti lugaryo. Awagak ti libraryan tagpakada ah. Ay, imbag man ta si mangput ka, anak ko. Ay, nga maapay. Pakawanan dak, nanang, tatang. Anda ma di anak pasama kanya. Masikog ka ka di anak. Sino tinakasikog ka? Kan, babae mo't deta kaduam. Binaybay anak tinakasikog kanya, tatang, nanang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu italawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, baknang ni Rafi, akayan ayat ni Vanessa. Mangalala da ito iti kinadoktor. Idinto tamay samot a librarian ni Vanessa. Idinagsikog ni Vanessa. Saan akayat ti pamilya ni Rafi, tamay sa da ito'y amarigrigat. Idi madlawan ti tiyan ni Vanessa. Nagawid da ito'y anasakit tinagam na. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Adda iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agmanok man, tatang, nanang. Kasya na ka ti Diyos, anak ko. Pakawanan dak ko ma. Adama di anak pasama kanya. Masikog ka di anak. Itay pa'y anadlaw ko. Sino ti ama ti sikog mo? Babae mo't deta kadwam. Binaybay anak tinakasikog kanya, tatang. Nanang. Anyan tigas-gasat mo, anak ko. Apay nga min, anak, relasyon ka, iti pagduaduan a tao. Diyak yung pagarapakas diya klase na diya tao, nanang. Tingamin dadto maalalaki. Nasamit ti sarita da. Isu asaan kayo apalilaw. Nasaya at da, no di da pa'y naalat ti kayat da. Agam no naaladan, pagtalikodan da kan. Namamin ama di nga aramid. Addan to katukad na, tatang. Ay, saan ka nga agilunod, anak? Saan tayo ako kwa ti panagibales? Ay, bayam at ipasamak ti mangdusa. Iti asino man asaan anasaya at ti aramid na. Napanak iti library a pagpapaayan ti dang ngamawan kanumatan ni Chay. Imikat kat nagawidan. Agsublipay nga tayo, inton makaanak, mama. Apay ko ma numakaanak. Adda ka di manen planom amang bulatsing kan ko na. Aday wam day Chay, tabastos ang makisasaw. Nasakit siguro tin sawang yung kankwana. Isu abinastos na kayo, mama. Di mo man isakit day Chay nga ampang. Masuronak itimbagana nga da ka no timbawidham. Da kayo ka diti dakdaka mahatin natin mawidak, mama.
Dinak man katawaan, tamasurunak lang. Di mbagayo kumalike mother like son, ah. Apaman anay bagana, kat pinanawan na kon, ipungot ko kumankan. Imbag ta nasingpat dagiti dadakkel mo. Di da ka kinagura, gapo iti napasamakan ka. Manipod pa'y ubingak, jak iday ni kan iti pagsakitan tinakam. Nagsingsingpat kan nagtulnugak kadakwada. Isugayam anasingpat ka, tanasingpat dagiti dadakkel mo. Malading itanaklaan, tanailaw anak iti tao nga awanan konsensya. Napatpatag ti kinabak nang da, ngamti ka sa saad mo. May salang asao ti dadakkel na, pinati namat idadagos. Saan nanto nga tatarigagayan ang makita ti anak mi? Diyaka mo ah. Apay nga nga damat kasta klasin ti tao. Wan nga rod. No apay kit di anamati ak iti karina. Ulbod mo't gayam. Kasano ka pa'y ita, anak ko? Di ka pa'y mo't makatrabaho. Mairaman ti anak mo akaasay. No awan ti agga po iti ama na asuporta. Inton makapas ngayak. Awirin yun to tamapanak iti abroad, nanang. Isaganak ti masakbayan na. Adakan ka. Kastamot asaan abigbigan ngamin ti ama na. Daksagasa ti anak ko, nanang. Awan mapuutan na nga ama. Ay, saan asiksika ti kasta? Daan na ipas ngay nga awan amada. Ikagumaak to nga ikan itinasaya at amasakbayan, nanang. Tulungan da ka, anak. Uray awan ti amana. Saan tayo abaybayan ti ipas ngay mo? Agyaman na kada kayo, nanang. Sino pa'y ngay ti agtitinulong no saan ada tayo? Lading itat tinapasama kanyak. Pati da kayo, mairamraman. Katanya nga ron ngay. Kasta ti pamilya, anak. Saan nga imamag ti asino man nga agkamali, no di ka tulungan. Rafi, kailalaam ka di pa'y jay mamirmiraot at sinikugam? Apay na damag mo, dayta. Saan amay karikan ka day jay? May salaang a librarian. Idinto na may sakanton a doktor. Kapilitan na lipatek. Uray na pintas. Tas saan mat amay bagay kanyak. Kasta Ado dita, ti mabalin mo nga isukat kan kuana. Di mo lang amin makita kat. Naayayok iti kinapintas da dya babae. Nagpintas tumot ngamin. Uray na pintas tamamirmiraot mat. Ay, apay, tinak ka di makita. Anya timbagam? Jak nawatan. Ako mapantan iti pagadalan ko nak. Nasaysayat pa'y. Ijay mo ta talaga titurong ta, saan ka di? Joan, adda ka din kaayan ayat mo? No arman na, katsong batan ka, maadda anak ton iti boyfriend. Nasao kanyak ti kadalam nga agnagan iti Joan. Nga da kano'y jay abroad, dagiti dadakkel na. Wen mama, apay ka di? Di pa'y lakat iso tinaram mo, ngamday jay amamirmiraot. Anya kumati maganab mo iti day jay ababay. Nagpintas mat ngamin, mama. Oray na pintas, tanababalaang tinagadalan na. Dento tasi ka, Dr. Canton. Di mo ka di ibain, day jay ababay. No iti pintas, isupay lang tinakita kakapintasan, mama. Ngam no damaganda, no anya tinalpas na. Anya tibagam. Nababalaang tinagadalan na. Saan ang may panakal? Mama. Katawan da kalaang dagiti tao anang ato itigkimong. Mawatan na ka di, ha, Rafi? Rafi, mabalin ka di nga inton malam, kat umay ka ijabalahin ni? Adda ka di okasyon na maangay?
Nangato nga mintigradok iti exam tayo. Iso nga, ag-celebrate ta. Wow, Nangatong agpaiso tinaalam iti test tayo. Iso nga umay ka, ta uminom kan, agpa-take out ak iti makan. Saan ko ang mabali na paen ti Gracia? Narigaten. O sige nga, Rod. Namnamak ti umay mo ijabalay. Adda ka di pa awisam nga umay? Sika lang ti special asa nga ilig. Dandanin ti bakasyon tayo. Iso nga ag-relax tamat sagpaminsan. Okay, tay ko na kon. Madi apain ti Gracia. Makalawas ako dito'y lugar yun. Agsubli ako ni Jay Syudad. Agyaman na kiti umay mo dito'y balay. Umay kanto manan pumasyar dito'y. Saan ka kadi pumasyar, Jay Syudad? Saan siguro? Tadakkel to ti tiyan ko. Dito'y aklaangan, ingana ajak makaanak. Inton dandani ka aganak, umay kalaangan ija kaserak. Kadwaan ka amapan ija ospital no aganak ka. Ay na, imbaglakit din tadaka ka na yun no kasapulak ti tulong. Saan ka diya kasta ti agayam? Agtinulong? Sikan ti kasayaatan agayam, Jenny. Uray si kamat. Sikan ti kasayaatan agayam ko. Rabiin. Ngam, ayan ni Rafi. Napan ka no ije balay je kaadalan ng agnagan iti John. Apay anapan ijay? Addan sa kano celebraran da. Mayat matkit di, numaya sidag iti day je akaadalan na. May mayat day jayan ngam ti mamirmiraot asin ikugan na. Wan matkit di Nakunam, nga dayjay Amerika dagiti dadakkel na. Addan tumat posibilidad na amapan ni Rafi ijay Amerika. Sigurado dayta. Uray da tayo mata. Nalaka maipag na ti papeles no adda ti umunay jay. Una, no makapanjay kaadalan na, mabalin aso marunong ni Rafi no maasawa na. Kat nalakan tumatan amakapantay jay. Agbalintan tumatan a green card holder no kaskasado. Nabartak ka ka din, Rafi? Sikan samet tinabartag. No siya, kabalak pa iti uminom. Mayat pa lang ti ayos ti harak iti karabukub ko. Oray siya. Kabailak pa'y mat. Inton saan ko nakabailan? Itulod nakton iti silid ko, ha? Tapno may mayat. Ituloy talangin ti aginom iti silid mo. Amangan no saan tanto na makapag na. Ama panidje no nabartaktan. Nasaysaya at pa'y. Adamot lamiseta kan tugaw iti silid ko. Intagaro din. Itugot tantin inuman tayo dyan. Sagay sata iti bote nga ala. Uray sagdudwata pa'y. No kabalampay ti uminom. Ano ko nagsitulo ka? Akin silid dito ayan ko. Ha? Apay ngay. Kaabay ko ni Joan iti kama. Lamo-lamo kami. Joan. Joan. Bumangon ka. Joan. Apay ka di. Makaturog-turog ang pailaan. Joan. Kita ti lang ata. Abay, di ka kadi makapungtot. Anya kumangay ti pagpungtutak. Nagayatan tamat tinapasamak. Sige, maturog ka kitin. Awan anyaman na kinukuha na tinapasamak kada kami. Inturog na malin. Plano na kadi dahito yan napasamak kada kami. Siyak lang tinawis na.
Talaga aplinano na daytoy. Arakopan ka. Tapno saan ka pumanaw, Rafi? Agidda ka pa'y, ha? Bigatan, ngamawan pa'y ni Rafi. Kaawatan, anaturog ijay palay da Joan. Awagam taamwam no ijay anaturog. Sige, tawagak man ngagpaiso. Idi pala ko marabi kat inawagamon. Inawagak ngam di na matsong batan. Amangan numadamati happy. Iso adi na masango asong batan ti awag ko. Itangaro din ati panangawag mo. Amangan no adda na panan na asabali. Agtal na ka nga rod, tawagak. Hello, tita? Siya kung tinang sungbat iti awag yu. Tanakaturog ni Rafi. Di ta ka di tinagturugan na iha? Wan, tita. Dito kwarto ka naturog. Nabartak kami ngami ngagpadpada. Kaya't mo asawan, nagkaida kayo. Wan, tita. Agpada kami asaan mi nga mo tinapasamag. Kastanya nga rod ti aramiden tayo ita iha. Kwa, tita. Saan pa'y nga agawid? Kasano ti panagadalyo? Di, agadal kami lata. Ang inton bakasyon, agkalaysa kami. Di mo't kabulanam ita, anak. Wan, tatang. Aldaw laangan ti ururayak. May mayat numapan kan iti asidag ti ospital. Tapno asidag ti papanan numadanon ti panagpasngay mo. Mapanak nga rod ijay dagos ni Jenny, nanang, tatang. Tanarigat ti agbiyahe iti adayaw. Nagpasikal kan. Irubot ko nga rodon dagiti gargarot ko amapan. Itulod na kan ni nanang mo. Ay, uray di talaangan pagurayan ti lugan, tatang. Kaasimot ni nanang no may pailang ijay syudad sa agawid manen. Ang mamangan no aganak ka di tadalan. Saan pa'y tatang? Tiimbag at ti doktor kat duapay alawas. Agrubwat ka nga rudain tapno siguradaw. Narigatayin. Oh, ada ka mo din, Vanessa? Aganak ka din? Kabulana kon. Ngam, saan pa'y matket di ngagsaksakit? Imbag jay sakbayam ngagpaiso. Adayumat ngamin ti ospital iti lugaryo. Awagak to ni nanang numapantay di ospital. Tapno adan to kadwak ijay. Ay, wan gayam. Nakitak mo't nga kibkibin da Rafi. Kanji kanayon na kadkadwa a babae. Kadahalan na siguro da ijay. Bayam no iso ti kayat na. Iso siguro ti kayat dagiti dadakkel na. Adayo anapimpintas ka ngamiti da ijay a babae. Ado siguro ti linaon ti bulsana. Iso nga uray saan anapintas. Anay ko. Apa yan? Agrupangat ka matan. Mapanta ka din iti ospital? Agsakit mat na agpaisan ti tiyan ko, Jenny. Sabali ti sakit na. Aguray nga rod tamang para at iti taksi. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi nakadanon da Vanessa kan Jenny iti balay da Vanessa. Dinayaw ni Jenny ti kinasingpat dagiti dadakkel ti gayam na. Iti sabali abangir, inawis ni Joan ni Rafi ijay balay da. Tapanggap na apikutan ti baro. Nagbaligi nga rod ni Joan iti panggap na.
Kalpasan ti sumagmamanong aldaw. Kabulanan ni Vanessa, isu ang nagpasyudad daytoy. Iti panagsarsarita da ken ni Jenny. Kalaat ang nagsakit ti tiyan ni Vanessa. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ne, apa yan ang nagrupangat ka? Papanta ka din ni hospital? Agsakit magnagpaisun ti tiyan ko. Sabalin ti sakit na. Agure nga ron, tamang para ak iti taksi. Apag gusto ti umay ko dito syudad. Imbaglakit din tada ka nagkamangak, Jenny. O sige, aguray ka nga ron, tamapanak magpara iti taksi. Imbaglakit din ta saan ka narigatan ang naganak. Lalaki ti anak mo. Kinasya nak ti apo. Tamo na nga awan kabadang ko nga ama ti ubing. Patuluyam ka iti panggap mo ama pa ni Jabron? Apay, saan ka kadimot amapan? Saan ka di aplano ta adu at imapan? Iso nga rod adam damagek no mapan ka. Tagid dan ta nga agaplay. Apaman ama kapigsaak. Irugitan ton ti agaplay. Sapay la ko ma, tamay gasatan ta ti agaplay. Kat sapay ko ma, tanasaya at to ti matumpungan ta nga amo ta ijay. Kaslan to katay amok, anaungat ka no tinatumpungan na nga amo. Day ta itatirigat na, no makatumpong ta iti saan anasaya at nga amo. Ngam agsakripisyo ak, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Patuluyin nyo lat ka ti plano yaw iti gayem mo ama pan iti abroad. Kapilitan tatang, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Ala, nuan niya ti amo mapagsayatan yaw. Suportaran da ka anak. Agyaman ak unay kada kayo, tatang. Kasano nga tatibiyag ko, no awan kayo akanayon amang tartarabay kanyak. Ay, asino kumapay ti agtitinulong no sana da tayo matlaang. Day tati pagyamyamanak iti apo, tatang. Uray marigrigat tayo. Mayatlat tati panagtitinulong tayo. Agsipot tayo so ti rumbang. Kahit kumusta nga iti panangipagnayo iti papeles yaw. Adan employer mi, tatang. Dandani kamin mapan ka ni Jenny. Ala, ikararag tayo nga raw ti panagbaligi yaw. Nalpasan timparamid tayo a clinic ken medical center mo. Mabalinan ngay loka tapno ado ti umay a pasyente. Awan mama, kuna kini Joan, adito'y kuman nga trabaho. Ngam kay kayat namat iti Amerika. Kasano ket adday jay dagiti dadakkel na. Kunak no sana mapanijay, tapno maadaan kami matan iti anak. Ngam di na pa'y kano kaya ti agsikog. Kanon to pa'y nga agsikog. Into ka din o saanan amabalin. Dahil tangarod mati bagbagak. Ngam ipilit na ti kayat na. Isuan na panan ni di Amerika. Di mun samot maiturayan ti asawam, iho. Saan ka no nagbalin a doktor? Tapno agsikog lang. Aniya. Awan ka di pa'y ti apo ko ta. Awan pa imod. Ingka man sabten. Taamang no simrom anan ti panagulaw kan kapsut na. Ay, mala, tayo naksabtain. Nuapay mo't nga min nga animik ti apo ko ta. Kaasimay. Ay, kaasi mo, tasumrulat ta ti kapsut na. Atun ti gastos ti inana. Kaskas di mo't lata, adi agbaliw ti kasasaad na. Kaasi damot nga agina. Ay, kanayon nga agdandanag ni Vanessa. Mapansamat amin asapol nan iti panagpadoktor ti anak na. Anyamit tin ti gasgasat da nga agina.
Barag kumamot no umimbag ti ubeng, tapno makalungaw damot kuma. Nagsingpet nga ubeng, nga managsaksakit piman. Masapol ang mabilin amin dagiti staff iti klinik mo. Asingiran da iti nangina dagiti amin na pasyente. Nabilin ko idan, mama. Ipasigurado makabailan dati agbayad no dito'y ti umay da pagpacheck-upan. Kanadamat na pharmacy tayo. Dito idan nagatangan dagiti agas da. Rumbang lang. Ngamin, dito'y da ngagpacheck up. Di ka agdanag, mama. Jack bye-bye anti-clinic tayo. Hello, anak. Imbag tayo mawag ka manan. Kumusta ti anak ko, nanang? Pinasardeng ko nga giskwela. Tapno saan ang mabannog? Leukemia ka no. Ti sakit na ko na ti doktor. Kaasi mo ti anak ko, nanang. Huwag nga, Rod. Masapol ka no amake mo. Sige, nanang. Ipaki mo yung... Ay, sige nga, Rod. Kasta ti aramidan may, anak ka. Apay anagubing ti anak mo, ngam nadaan iti kasjay asakit. Leukemia? Huwan nga, Rod. Kasano nga tanaw anak dito eh. Saan kun amay paagas, kun maipaki mo. Nangina nga mindagi jay. Masigsigod ti sweldom. Awan pa'y mabatbatikan ka. Agbiag lakit iti anak ko. Sana bali nga awan urnong ko. No tumulong kumamat ti amana. Awan serbi ti amana. Nasa umon. Talaga nga awan serbi na. Doktor siguro itan. Ngam di na pa'y maagasan ti anak na. Ayan nga tamot kan, dayjay nga ama ti anak mo. Awan damag ko kan kwa na. Kan sa anak nga interesado. Adda ka no kabarbaro a medical center. As asidag pa ngam iti emergency hospital iti tenga ti syudad. Padasan ta ka di nga ipanti apo ko ta dita. Barag nalalaing ti doktor dita. Kat maagasan na ti apo ko ta. Kunadamot nga mayat kanoy jay. Isu na lang tanangin na kano ti mabayadan. Ay, padasan ta. Barang no iso ti makapaimbag iti apo ko ta. Ala, rubuatam nga rodan ti apo ko ta ipanta ijay. Adda ka din nasarakan da kabarbaro a doktor ti anak mo. Mapanda ka no iti agdinamag a kabarbaro a medical center. Mayat ka no ti serbisyo dagiti staff ijay. Jay ka di kunkunada ang nangina a medical center? Wan ka no. Barang maagasan dati anak ko. Ay, hunay matlang a roden. Ngam no leukemia. Narigat samat nga agasan. Nang ro na no nakapsot ti pasyente. Kaasi mo ti anak ko. Nabayag basiton nga agrigrigat. Ikararag talaangan iti apo, takasyan na ti anak mo. Kanayon da itang ikarkararag ko gayam. Kat sapay ko maiti Diyos. Tama imbagan ti anak ko. Idaw-dawat na, gayam. Marisa, pampanunutat ti babae asinikugan idi ni Rafi. Apay day chay ngagraraman. Sa dino nga taitan ti ayan na. Itian niya aga po, malagip mo. Malagip ko laang mata. Si kantumat ngamin. No apay adi mo kayat dayjay a babae. Kat napintas met. Ne, siya ka di lang. Wan mat. Si kalaang ti saan ang mga yat iti dayjay a babae. Mas kay kayat mo ni Joan. Ngaman niya nga ita. Adan ijay abroad. Kat atapag. Nga adan sa bali a lalaki iti biyag na. Anya, imposible. Isukat nakit din ni Rafi, kat nataar ti anak ta. No pudno nga ayatan ni Joan ni Rafi. Itulok na kuma ang maadaan da iti anak. Angam kita imadayon. Katawan samatan di panggap na nga agsubli. Wan marod. Anya mo't tanday di amanukang ta. Kat pampanunutak. Nga anya nga tano sarakan tayo tayo nasikugan ni Rafi.
Kaya't ko ang makita ti Apok. Ipaay tayo ti tulong kadakwada. Paadalan tayo ti Aputa. Tagbalin to kumamat a doktor. Tapno adan to matmang sukat ka ni Rafi. No saan nanto nakabaalan ti trabaho na. Sana mabalin. Diyak kayat nga agin na si dagday di a babae kan ti anak ta. Ha? Awan pa kairanudan itikaskan kwa na mamirmiraut lang. Isuki din, ti mairanod iti kinabak ng tayo. Saan nga iso ti mairanod? No di ket ti Aputa. Agyaman na akiti inted mo at ulong, Susan Balasang ko. Awan anyaman na, nanakora. Agkakaaruba tayo. Isuada tayo ti agtitinulong. Dakala at ulong, dahito inted mo akash, Balasang ko. Napanak na guruor kadagiti addaan itinaayat at tumulong, nana. Kadagiti gagayam ko. Ken kadagiti kaaruba tayo as idadaan at tumulong. Agyaman na, Balasang ko. Imbag lang nga igatang iti agas ti Apok, kanda do mapayaka sa pulan na. Addan to pa'y sumaro no, nana. Ngamin, ingkamang kunday ti ije simbaan mi. Kat tumulong dagiti members nga agsulisit para iti apuyo. Ay, agyaman ako unay, Balasang ko. Oray ije simbaan, apakimismisaan may. Nagpatulong akmat ijay, kat sidadaan da at tumulong. Una, uray makuna abasit lang ang atulong, ngamdakkelan abanag dayta. Hawan, Balasang ko. Kat agyaman ako unay. Amok, nanakora. Agimbag ti apo ko yun. Hello, anak. Kumusta ka mo tandita abroad? Nasaya at mo't nanang. Ta kayo, kumusta kayo? Nasaya at kami kan ni tatang mo. Kan awan pagdanagam iti anak mo. Ta saan mi abay-bayan. Diyak maliklikan ti agdanag, nanang. Kanayon apang panunod at ti anak ko. Basta agtrabaho kalata dita, anak ko. Kat saan mo abay-bayan ti salunat mo. Wen, nanang. Uray da kayo. Saan nyo abaybay anti salon at yo? Taawan sa bali ang mga yuan iti apuyo. No di da kayo. Wen, anak ko. Ahuwan gayam. Adabasit na awat ko atulong. Manipod ka ni Susan akaruba tayo. Kan adamot ng ted adad dumapay. Ket isupay nga igatang iti masapsapol ti Apok. Pagyamanan tayo no kasta, nanang. Wan, anak ko. Ket ala, ay wanam ti salon at mawan. Diyak kayat nga adadakas sa mapasamak kan ka. Wen, nanang. Ala nga rod, anak, kastapay. Wen, nanang. Kat urayan yung ipawid ko akwarta. Wan, anak ko. Ala, agan anad ka akanayon. Rafi, saan mo ka di akayak ti sumurot dito Amerika? Sayang mati medical center nga imbangon ni Papa no panawag. Siga ko matiagawid dito eh. Tapno duwata namang imaton. Diyak kaya't apanawan dagiti kabagyak dito eh. Sikat ti rumbang asumurot dito eh. Diyak mapanawan ti medical center. Ado ti pasyente dito eh. Ay, sige ka. No di mo kaya't ti umay dito eh. Di ta kalat tangarudan. Tadito yakmat. Kasano nga ro ti arapaap ko maadaan ta iti anak? Bye-bye ampay lang dayta. Saan pa'y nga ita? Ay, jak to kaya't nga agla nga alos siyang no agsikugak. Apay nga ro anak asawa ka kanyak. No di mo matgayam kaya ti aganak. Basta, jak pa'y la kaya't ti agsikug. Ninsamot Joan tinakasaumbaban iti cellphone mo. Wen mama. Ibagbagak nga ro nga agawid din. Tapno madaan kami ni iti anak. Ngam di na pa'y kayat. Apay nga rod nga inremedyo na ti panag-asawa yo. No kastamot lang nga di na kayat ti agsikog. Dahita nga rod mati pakas da awak mama. Nasaysayat la ko man. No di kam nagasawa. Pagbabawyam ti panangasawam kan ko ana. Kasta ka di iho. Wen mama. Iti dayto nga edad ko. Rumbang nga da kumamatan anak ko.
Kan, adda kumamat mangaw-awag kanyak iti mamita. Ay, kasla kayat ko ngagpaiso nga adda kumamat ubing dito'y balay. Ngem ti parikot. Sana kayat ni Joan ti agawid dito'y Pilipinas. Nataangan ngam awan pa'y makuna nga apo ko ta. No kumaadda dito'y ni John, mabalin ang maaddaan ta iti apo. Mailiwak mata ni Ubing. Adda ko maaw-awer tayo nga ubing. Maupupay pa yan ni Rafi kin ni Joan nga asawa na. Di na kanukayat ti agsikob. Day tamot ti saan ko akayat nga ugali di manugang ta. Apay ang nakikalay sa pailaan ka ni Rafi, no di na kayat ti agsikog. Kuna na sosyal, ngam anya ka di pa'y serbi na ita, enton mataanganan. Diyay lang kasasaad na ita tinapatag, kasanon ti masakbayan ta. Bumakit kan lumakay da nga awan anak da. Kasanon, no di dan kabaalan. Iso akayat na tagyan ni Jay Amerika, tado ka no ti kabagyan na ijay. Kaslaawan patag ni Rafi nga asawa na. Naibos ti kwarta nga impaw iti anak ta. Medyo may at man basiitan ti kasasaad ti apo ko ta. Mabalin na pagawidin dati ubay ngam inton madanon ti kay mo na. Ken inton nagkapsaut, may sublimanen ditawi. Ay, kahasimot. Ospital ti pan nakabalay na. Kanayon ang maisublay. Nakapsot mo't nga main. Ay, uray kumamit no talyawan ti aking putot. Tatumulong kumamit iti pan nakapaagas ti anak na. Ay, awan siguro, ati puso na. Iso tay awagan da a pusong bato. Nana, tata, mabalin nyo pa'y ngayawid ti ubing. Isubliyon to, into ni schedule ti check up na. Ay, oo, doktor. Yawid mi nga ro ti apo ko may. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, managsaksakit ti anak ni Vanessa. Naduktalan ti doktor, alokemya ti sakit na. Kabayatan na, nang ibangon ti pamilya ni Rafi iti medical center. Iti saan na igagara apasamak. Impandana na kora kan Tata Rodolfo ti ubing. Iti medical center, da Rafi. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Mabalin yun ngayawid ti ubing. Yagyon tumanen, inton sumaraw no a check up na. Medyo pimigsan, doktor. Iso ayawid mi nga rudan ti apo may. Wen, ina bakit? Binulan nga umayo i-follow up check up. No agkapsot, admitak manen. Ala, iresitahan kayo iti agas na. Wan, doktor. Kaning kayo kitaan ti babayadan nyo, sakbay nga gawid kayo. Wan, doktor. Apay alangam tinapuyatan iho. Di na kamin pinaturog ti tagtagainap ko, mama. Apay, anya tinatagtagainap mo. Tadi mo na iturugan ako na. Nakita kampay idi ni Vanessa iti tagtagainap ko. Katkatawaan nak, idinto tamalmaldayak, mama. Anya nga tati kahit asawan day jay? Ha? Sino day ta, Vanessa? Nagan nalaangan kat kasla na pintas.
Ti babayan na si Kugak idi, mama. Vanessa, tinagan jay bastos nga wanan adal. Saan na bagay tinagan na? Apay nga tanay tagtagainap ko, mama. Baliktad ti tagtagainap. Si kanto ti mangkatawakan ko na. May sakan a doktor. E din to taiso katawanan adal. Nagnginamot kanday jay apagagasan. Manula nga aldaw ti apo ko ta. Ngam nagdakkel ti imbayad ta. Kasta dagiti pribado a pagagasan, bakit? Talaga nangina. Kasano no awan ni Vanessa iti abroad. Urayin ka dilatan nga agkapsot ti ubeng. Day tangarot ti pagam ka mapasamak. Kung na jay doktor, anakaro ka nun ti kasasad ti ubeng. Kaasi mo ti ubeng. Nula ko mamabalin a sublatan ti sakit na. Sublata kun Italag tayo latan ni ti apo ti amin. No kumasana binaybayan ti amana. Adda ko makabadang ni Vanessa amang ipaay. Iti amin ang masapsapol ti ubeng. Day tatirigat na. Tawan mo't kabadang na. Kaasi ti ubeng. Adda ka di parikot. Apay akas lamaburiburan ka. Ay, mama. Naitagtagainap ko manan ni Vanessa. Day takit din ti pagtakta kami ti oras. Ang magurek ka. Saan ka di asika ti akin putot iti anak na? Wen, mama. Ayan da nga taitan nga gina. Diyay ko maanak na. Itad na kumakan ka. Saan matakayat ni Joan di aganak? Oh, dangat ay jay. Pinanawan na kakiit din. Idi pa'y lang nga do ti Jack kayat nga ugali na, mama. Apay ngamin at tinutupam idi. Adamot pa sa tiyo iti napasamak. Imbagayo amay mayat ni Joan, ngam ni Vanessa. Ita, saan ko na nakikita ti anak ni kini Vanessa? Anya ka di tinagsaritaan yo ni Rafi. Kasla napataga. Kayat ko apasapol ti anak ni Rafi, iti agnagan iti Vanessa. Itapay. Kat no ide, kat inka pinagsasawan ije trabaho na. Imbag no kayat na nga ipakita ti ubingkan ka. Ika kiti ado ak kwarta, tapno ipakita na kanyak. No kayat nakidia kat gatangak pa iti ubingkan ko na. Sabagay, ti mamirmiraot. No pakita iti kwarta, sigurado atok maan na. Talaga? Amo matan ti agbibisin iti kwarta. Alaon na lakit di ti kwarta. Ipalpas ko pa iti pakakumikuman mi ita. Isarunok apasapol ti apo ko ta. Nalakalaang apasapol no dapay dito'y Pilipinas. Papanan na kumangay. Amangan no di pa'y makadanon iti kabanghibang a syudad. Oh, apay analiday ka manan. Pimanaw dagiti amo ta. Itaddanto kano ti sweldo ta, intun sumangpot da. Anya ka di ti pagdanagam. Itaddamat no umay da. Kasano no i-extend da ti panagyanda iti sabali a pagilian. Awan pa'y maipawit ko para iti aramatan ti anak ko iti ospital. Sapay impawit ko mati di balay mi tinaudi a sweldo. Ipapaaramid ko nga min ti balay mi. Imbag pa'y kan ka ata makabalay ka. Siyak ngay. Mapan amin iti agas kan kimo ti anak ko ti sweldok. No awan ka dito'y abroad. Jak amo no anyan tinapasamak iti anak mo. No awan ti kwarta nga ramaten na. Iso siguro ang nagbiit ta anak ka umay dito'y. Takinaasyan nak ti Diyos. Mamati ak iti imbagam. Dagiti daduma ang nag-apply para abroad. Kat mabayag sada makaumay dito'y. Adupay a proseso. Itaman pa yan nakalagip ka nga umawag. Imbag pa'y kanyag. Tamakalagipak nga umawag. Angam si Kangay. Kanayo na ka makumikum iti medical center. O anya, di ka kadipay agawid. Diyak kayat dita.
No di mo kayat ti umay dito pasensyan. Kaslasan tang agasawa. Kayat mo matan dita, ngam dito Uray si kamat. Kayat mo dita ngam dito Awan ka dito importante nga ipagam. Nabanugak. Kayat ko ti aginan na. Kwa? Adda ko makidawag. Kayat ko ti waya-waya. Anya ti kayat mo asawen. Ibagak to inton maminsan. Mapan kami pa'y agpasyar, kadagiti gagayam ko. Okay, bye. Ni kadimanan Joan ti mawag. Kasla masurun ka mat. Awan pa'y nasayat nga ibagana, papa. Kayat na kano ti waya-waya. Waya-waya? Kayat na siguro nga ipawaswas ti kalay sayo. Isu akas ta ti imbagana. Nalian iti ugali day jay Amerika. Nalakadalaan nga ipawaswas ti kalay sa ijay. Sana nasaya at tinatumpo nga mababae. Kaalasan ti asawa, adi na kayat ti aganak. Sapay tartari gagaya ko mati madaanan iti anak, papa. Ngam kasano? Adayo, kan saan akayat ti asawam ti agsikog kan aganak. Anya nga ti pamuspusan, papa. Mayat ti singhasing ni mamam. Apasapul ta ti anak mo kan ni Vanessa. No diyo ko malinapdan ti relasyon mi idi ni Vanessa. Sa anak ko mga agsagsagaba akastoy, papa. Hello, anak. Imbag ta imawag ka. Adda ka di manan madi anak pasamak nanang. Nakarwar kami ni Ije ospital. Nag-ina ti binayadan, May. Pribado nga minday ta medical center nanang. Uwan, anak. Pribado, isuan nangina. Pasensya kayo kumapay laang nanang. Apay ka di, anak. Anya ti parikot mo. Nagtur nga min dagiti amo mi ka ni Jenny. Awan pa'y sweldo. Taitaddan to kano inton sumangpet da. Kasta kad ay. Ala. Mangirimedyo kami kan ni tatang mo iti igatang minto iti agas ti apo May. Ala nga rood. Kasta pa'y, anak. Kasano nga tanong madanon ti panakakimo ti anak ko. Katawan pa'y dagiti amo ta. Ha? Kasano nga agpayson? Day tangarod ita ti parikot ko. No saan amakimo, agkapsot, kan marigatan kano. Damag ko man nga ado kano ti pagdaksan na, no malanganan ti panakakemo ti may sa pasyente. Wan kano. Imbes asumaya at ti kasasaad na. Saan? Ay, mabaliwan man ang ti schedule na amakimo. Di, padasan na ti makisaong iti doktor na, nga oray maudin to nga itad ti bayan. Kapilitan na kasta ti aramiden da, no saan pa'y asumangpet dagiti amo ta. Ti saludsod ita, kayat ka di ti doktor nga utangam pa'y ti pagkemo ti anak mo? Sapay ko matakayat na, Jenny. Umad-adumat ti umayag pakemo dito medical center. Wen mama, iso nga ipangato tayo manin ti bayat ti kemo. Tadi kalidad mat dagitar aramaten tayo. No di da kayat tinangin a presyo tayo, mabalin da ti mapanijay adayo. Awan mat sa bali a pagpakemuan da dito asidag. Pudno day ta, mama. Adamot emergency hospital, ngem nagado ti nakapila. Mabayagan da nga aguray. Saan da makasambot, iti naka-schedule a session da. Nurayan da pa'y ti pila, maunnaton ti pasyente. Awan bibiyang tayon iti dayta. Nang runa, no saan da nga agbayad. Kwartang agpaiso tinapatag. No awan kwarta ti umay, saan mong admitan? Wen mama, saan a paggagasan ti agpalpalama da ito'y medical center tayo? Saan ana ipatakder da ito'y apagagasan ti awan kwarta na? Dakal ti gastos tayo dito'y. Dandani manan ti schedule ti panagkemo ti ubeng. Awan kanupay mat ti amo ni Vanessa. Kasano nga roden ti apo ko ta? Yuray tayo kaday ti sumaruno a panagkimo na? Padasan ta ti makisao iti doktor.
No kayag na nga ipautang pa'y ti bayad ti pakeen mo. Sapay kumaat ta kayat da. Padasan ta akid dawoy na. Nga agbayad tanto, inton makaipaw iti anak ta. Mala, padasin tayo ti makisarita iti day tiya medical center. Tabarang kayat da. Kano ti panang pasapol mo iti anak ni Rafi? Mabiitan. Dandanin malpas ti proyekto mi. Katinton malpas, iso ti sarunok apasapol. Magagaranak mo tan ang makakita iti apo ko ta. Saan lasi ka ti magagaran? Uray siya, mat. Ala, agawaam nga rod tapasapol mon. Agtutor ka kadi. Madanon to dayta. Nalakalaan ti mangsapol, no adu ti mamandaran nga agsapol. Malagarudan, tamapanak mo't ije medical center. Kita no ado ti agsangpot a pasyente. Adda sumungad a pasyente. Madlaw a marigrigat. Adda nga ta kwarta dagita. Adda, mama. Imay dagitay din. Nakabayad naman. Adda siguro kwarta damanan, isungay mayda. Nalabit akasta, mama. Nakairemedyo na siguro, isungay may damanin. Ala, tasabtek man nga rod ida. Leukemia ti sakit ti ubing, mama. Medyo nakaroon ti kasasaad na. Masapol ama confine. Sino ka di ti pasyente? Daytoy apo ko may, madam. Inton bigat ti schedule ti chemo na. Iso ti imbaga ti doktor na. Nagkuhapon nga ubing. Agam, adda ka di kwartayo a pagbayad yo. Dayta ko mati ipakpakaasi may madam. Mabalin ka di nga inton makaipaw iti anak may. Sakam agbayad. Anya, makapawit. Kasanon, no saan nga agpawit? Agpawit dayjay. Tamo na ti kasasaad ti anak na, madam. Awan nga min ita ti amo na. Iso adi da pa inted ti sweldo na. Kasanon, no di da itad ti sweldo na. Makabayad kayo nga rod. Ikarimi, madam. Agpawit dayjay. Apaman ama ited dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing. Inton makapawit ti anak yo ako nayo. Angam, di mo't sana mabali na maitantan ti panagkemo na, madam. Saan ang makemo? No awan pagbayad yo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu italawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan pa'y asimang tatiamo ni Vanessa, isuasan pa'y ang makapawit para iti panagpakemo ti anak na. Kabayatan na, insublida na nakora ti ubing iti medical center, katiin ni Rafi ti simango kadakwada. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Adda iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ikarimi, madam. Agpaw iti anak may apaman ama ited dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing. Inton makapawit ti anak yo ako nayo. Madam, sana mabali na maitantan ti chemo na. Saan ka day? Sana makemo no awan pagbayad yo. Pangaasiyo ka di, madam. Kasapulan ti ubeng amakiimo ka no inton bigat. Agbayad kamin tulat ta.
Saan ka kadi a makauawat abakat? Saan apagpalimusan to'y medical center me? Agsubli kayon to, no adda kwartayo ko na lang arudan. Ala, ing kayo ijay emergency hospital, bareng agpautang da ijay. Ay, unay kat at imangkan ti puso yun. Saan mimot nga itarayan ti bayadan mi, no bilang? Anya ka diti parikot dito ay. Apay apimanaw ni mama na kami suot. Mamamgayam, jay di na kami kayat apastrakan. Taawan pagbayad, may. Saan kami napagagasan dagiti awanan kwarta dito eh? Ina bakit? Barang no da kayo ti ada konsiderasyon na. Agpaw ito umutlaang ti anak, may. Agsubli kayong tulangan into nagpauitan iti kwarta ti anak yo. Ngem di kayag danag. Resita kiti agas ti ubing. Tapno adapay usarin na. Sakbay ti pan nakakemo na. Anya pa'y ngay, no di kasta. Iresitaan da kami nga rodan. Taing kami gumatang iti agas. Nakagatang ka ka din iti agas ti aputa bakit? Wan ngam saan ko ang nagatang amin. Gatangan to, inton makaipaw iti anak ta. Anya pa'y ngay. Anusan tayo pa'y ati adda. Ay, madanagan aklaang iti mabalay na mapasamak. Tamaitan ta ti panakakimo ti ubeng. Sa apay kuma. Tawan pagbabaw yan dagiti at tao. Rupat kwartada. Anya nga rod, kasta ti kayat da. Padasan ta ti mapan iji emergency hospital. Bareng saan unay nga atidog ti pila. At nagdamagak. Atidog ka no ti naka-schedule ijay. Into ka no pa'y umayabulan ti islat. Imbaga ngay kanda ko mati ubeng iti islat na. Wan ko mga rod, lakay. Apay akasta ti lang mama. Adda ka di pa kariribukan nyo? Apay akastoy tirignak. Edi imbaga nga agsublidan to inton makapaw iti bagbagadang agpawit. Tinalyaw nak ti ubing. Kasla nakakaasi tilangan na. Nakaamamo. Nakitak mat dita mama. Nakaamamo ti rupa ti ubing. Oh, ang apay ko mga iso ti panunutan ta. Awan mo't kwartada. Adda nadlaw ko iti panang talyaw kanyak ti ubing. Kaslam amunak. Saan ka di nga imbagam nga inagasam? Iso siguro akaslam amuna ka ako na. Wan mat kiti. Adon ti inagasak. Ngam, sana kasjay ti mariknak. No kasjay akita endak. Oh, sino ko mga rod dagi jay? Tay soki din ti pagsarsaritaan ta. Ado pa'y ti mataming atat tao nga dakwartan. Sa bali lang amin ti riknak iti dayjay nga ubing. Atay mabaringkwas ka. Anya ti mapaspasamak kan ka. Jay man ubing a pasyente. Kasla makit-kitak pa ilaang ti panang talyaw na kanyak, ide pumanaw ta. Ubing lang. Pagtaktakan pa iti panawan. Adula amin. Sino da itchay nga ubing? Apay akas chay ti panang kit-kita na kanyak. May salaan nga ubing. Pakasik naram. Basta awak man. Anak laang ti mamirmiraot. Isuki din ti pakareribo ka. Unay kan, nairamraman akpayan. Rabi ipay laang. Disturbom ti turog. Maturog ka, tainak man kiti agkape. Nuing kagkape. Ad-di ka makaturog. Maturog ka laang, tadi ka matsagsagitan. Nakita nga do ti urnong dagiti inchik ijaigid ti kalsada adidan kayat nga alikaman da. Saan ka di nga ugali dagiti inchik ti agsukat iti amin nga alikaman da? No danda ni New Year? Wen ka no,
Iso nga ipanda iti dayjay abanda, tamabalin nga alaan ti akin kayat. No saan ama ipari ti agala, intaman nga rod agpili ti mabalinta nga alaan. Mabalinta nga ipawit iti Pilipinas. Alikaman ti kaadwan nga impanday jay. Ada kaldero, kasirola, kortina, kandad dumapay. Intaman nga rod, ikandado ta ti balay ti amo ta. Saan da nga ta sumangpat ita? Amangan no madama nga agkiw-kiwar ta kat adadan asumungad. Saan tayo mat siguro? Darasan ta tap na makaado ta. Ipawit tan tumatan iti Pilipinas. Nagadukat na dito yan nga imbati dalatan dito igit ti kalsada. Nagpipintas pa'y laang nga alikaman. Dagiti kaldero kan kasirola ti alaag. Stainless dagito Nangina iti Pilipinas. Amangan maawan pa'y tikas ta akla si alako ijay. Nagpupuskol ko naman. No makadanon dagito iti Pinas, imported ko nada, uray no pinidot talaang. Oray pinidot laang ata talagamat nga imported. Sa bagay, nagapumot iti abroad. Ako ray ka. Anya na ito kasla. Portfolio? Kita agman. Ha? Jenny, saan ka di Hong Kong dollars na gito Ha? Saan nga ta peke dagitay? So nga imbalang da? Kita man, no adanagan na itibag. Wano ada ID na iti unag. Awan mo ti makita. Kasanurod ang maisubli da ito Uraya man, madagbiro. Nawan ti agbiro. Baknang kan, adan pagpaagas ti anak mo. Saan nga tapay asimang pati amo ni Vanessa? Imawag ko maday giant si mang pati amo na. Ay, kasanon ti panagpake mo ti ubeng. Adayo pa'y ti schedule na iti emergency hospital. Agkapsot pa'y kit di manan Ado pa'y ti agas, nga madilat tamot. Maisubli ko mamanin iti medical center. Ay gama, awan mo't kwarta tayo. Ano sino pa'y ti babak nang isuda pa'y ti rupat kwarta. Maamakda saan tayo makabayad. Awan asid ay ti masakit. Awan mabalin mo. Taawan mo't nga rod ospital mo. Nagparamid na ngagpaiso iti ospital, ng para lang mo't kadag iti adda kwartana. Adamot kit di iti emergency hospital. Nga masapol ang ma-schedule pa'y. Ado matiim mo na ngam ti apo ko ta. Nagbayag ka ng padpadaan. No adamang sapul dita adolyares dita nakapidutam. Ngam awan matimang claim. Iso nga rod, imbalang da nga taa talaga? Apay nga iti nakapidutak. Iso pa'y ti pangalam iti ipawit mo pagpaagas ti anak mo. Awan matimang claim. Kasanon no adan tumang claim? Di ibagam tipod no abinawasam ta pagpaagas ti anak mo. Mayat nga taday ta nga aramidak? Nabayag mat basitan nga inururay mo no adda umay mang sapol. Ngam awan mo, saan ka day? Sa bagay. Saan kumat nga aguman? Taitad kumat laeng no adda umay mang biro. Hello anak, kumusta ka dita abroad? Nasaya atak lang ta dito'y nanang. Da kayo kit di Kumusta ti anak ko? Nalpas ka din ti kimo na? Naka-schedule ija emergency hospital. Saan pa'y anadaanon ti pila na? Imbag no saan amarigatan ti anak ko, nanang. Ay, agkapsot. Adamot kit di dagiti agas na anak ko. Aguray kadilatan ti anak ko no kaano amadanon ti pila. Aduda ngamin a pasyente. Napunno ti ospital. Iso adito'y balay nga urayan mi ti pila na. Di pala sumangpat mat dagiti amo ta. Masapol nga agawid ak iti Pilipinas. Tasyak ti mga sikaso iti anak ko. Kapilitan nga urayam idaa, taadda kadakwada ti passport ta.
Sapay ko mga ruta sumangpot dan. Tapno makaawid akmat ta ni Pilipinas. Ikararag ta sumangpet da kuman. Asino nga tati akin kuko iti medical center arupat kwarta. Sigurado ang milyonaryo ti akin kuko Medical center ko naman. Awan ang puso dagi jay. Inton makaawid ak iti Pilipinas. Ipan konto ijay ti anak ko. Kat pakitaak ida iti ado ak kwarta. Tapno tamingan da ti anak ko. Wenman, adamat day tanapidot mo. Awan mo ti mangklim. Oh, nakalagip ka manin ngay mawag. Awan ka di at talaga ti plano masumurot dito eh. Sikaman ti pagdamagak. Awan ka di at talaga ti plano mga agawid dito eh. Nakapangad nga kon. Jack kaya ti agawid dita. Adakan ka na ita. Awan mo't lang ti Serbina nga agawid ka dito eh. Tadi mo matlaeng kaya ti agsikog. Day tala agsikog ti ibagbagam. Numabalin na ko ma. Disikan ti agsikog. Awan Serbina ito asaritaan. Di ka la kuman imawawag. Adda ka di sa bali dita. Iso adin akon ikaskaso. Saan nga ta sikat ti addan sa bali na dita? Iso adi mo kayat ti agawid? Imbes ang mailiw kayo iti tungkal maysa. Saan mo't taday taag subsubang ter-aramitin nyo? Awan ganas kon kenkwana, mama. Tadi na kayat amaadaan kami iti anak. Amo na akailiw ko ti ubing. Ngam paidamat. Uray ko ma, no agpakita ti anak mo iti sabali a babae. Ay, ipaspasapulan ni papa, mama. Mangnamnamaak ang masarakan tayo ti ubing. Sapay ko, ma. Dakal siguro itan. Nalabit, bariton wano balasitang kuman. Sigurado na ita, mama. Gaputa sumagmamanumot ang atawan tinapalabas. Imbag ta simbang petan dagiti amo ta. Agyaman akmat tamaawatan dati kasasaad ti anak ko. Pagawidon dakmat laangan. Agawid ka na di na oras gayam. Imayak dito eh. Tapno maipaayak ti anak ko iti nasayata masakbayan. Apay ngay anaadaan iti kasjay asakit. Adapay kat pamabasol ko iti akin kuko iti medical center. Asaan anang admit ken kwa na? Nasa uti amo ta. Ano saan ana itantan ti panakakimo na? Sumayaat kan uti kasasaad na. Maladingitan ak unay gayam. Dakkel gayam ti pagdaksan na. Numay tantan ti kemo amay paay iti pasyente. Nanang, kumusta ti anak ko? Apay asaksakroyan ni tatang. Ni, ada ka matgayam man anak ko. O nanang, ngam apay asaksakroyan ni tatang ti anak ko. Ipadmi ko maidyo ospital. Agkapsot nga minan. Nabayag ka din akasta, nanang? Saan mo't ket di anak ko? Ngam na, kimapsot nga main. Ipantayon iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Sige, iti medical center. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo ita alawas a napauluan. Adda iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan.
Ipantayon ti anak ko iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Iti medical center ti pangipanan tayo. Sige, intayo nga rudan, nanang. Agreklamo akno di da admitan ti anak ko. Agsango kami iti saan anang admit iti anak ko. Aginakano takin ko kwa iti dayja medical center. Lukasta, agpada da nga rod arupat kwarta. Alang arod, agrubwat tayon. Taipa-ospital tayon ti anak mo. Irugi kun apasapol ti kunkunayong apo ko ta. Nasayat ba tapno makita tayo ti anak ni Rafi? Sapay ko mata masarakan tayo, Papa. Adu da matangdanan amang sapol. Ibagam laeng no anya tinagan ken pakabigbigan ti ina ti ubing. Ti lugar da ken dagiti dadakkel na. Dayta itatirigat na. San ko nga mo tinagan dagiti dadakkel na? Ken ti lugar da, Papa. Anya? Kayan ayat mo? Ngam di mo pa'y amo tinagan dagiti dadakkel na? At ay baga na idi, ngam nalipatak matan. Sa maysa, saan mi ana pagsaritaan dagita? Kasano nga rod ang masarakan tayo no kasta? Huwon nga rod. Kasla tayo agberbirok iti dagom, iti bunton, ti garami. Mabalin ka di asaan kan nga umawawag. Tawan matlat ka is-iskan ti ibagbagam. Okay. Manipoditan, saan akon nga umawag? Aglinipatan. Nabayagan ang nalipatam ti pagrebbangam kanyak. Manipod na pan ka dita. Di mo naaramid ti pagrebbangam kas asawa. Kaya't nakading alilaan? Kasta ka di ti kayat mo? Ni kaano man, di ka inalila. Anak lang ti tartarigagayakan ka, ngam impaidam mo met. Kayat mo nga agbalinak alo siyang? No way! Dinak nga rudan aw awagan. Tanya pa lang ti pagsaritaan ta. Nukunam asumurutak dita. No way. And goodbye. Agkakapsutan ti anak ko, nanang. Adayo ka di pa'y ti bagbagayo ang medical center. Asidol ka na anak ko. Di ka unay agda nagakasta. At danamdamak nga agimbag ti apo. Sumungad mo't ti bakat kan lakay. Inyag dati ubing. At daman siguro kwartadan. Ha? Kita timang saksakroy iti ubing. Ha? Ni Vanessa. Da kayo gayam nga agin na ti akin kukoy ti daytoy a medical center. Adoy ti kwarta. Bayadak ti serbisyum iti anak ta. Kurang ka di pa'y daytatam no agasam ti anak ko. Vanessa, kayat mo asawan. Ti ubing kat anak mo dayta. Gapoy ti kwarta. Tinanlikodan nak tamarigrigatak. Kat ita, gapoy ti kwarta. Di mo inagasan ti anak ta. Tawan kwarta na. Diyan mo Anya ita tinapatpatag. Kwarta, wano ti anak ta. Diyan mo, nga isugayam ti anak ko. Apay adiyo imbagatin agan ti inakan ama ti ubing. Di yumat dinamag. Tidamdamagan nyo lang, kano ada kwarta pagbayad may. Saan ka day? Saan mimot ngamin nga mo? Idawan kwarta may. Di yu impay, ti kasapulan ti ubeng. Ita, kimaron ti kasasaad na. Ti sumot lagaya makas jay tirik na. Initalyawan na ti ubing. Ala, asikaswan tayo kuman ti ubeng. Parang maisalbar pa iti biyag na. Rafi, aggunay kayong arutan. Anya pa'y latar aramitin nyo. Asikaswam ti anak mo. Agkakaribusudan ni di emergency room, anak. Wan nga ron tatang. Naladaw ti panaggunay da. No hindi pa'y ko mga inaramid da dayta. Saan ko makimaro ti kasasaad ti anak ko? No saan da kumarupat kwarta? Nasigod ko ma. Inaramid ko ti amin na kabailag ang nagtrabaho para iti anak ko. Ngam ita,
Kastoy lang ti mapasamak kan ko, ana. Nagpakpakasi kami, day. Ngimpulaw sa adida kami pinatgaan. Agpadadalang iti inana, kwarta lang tinapatag kadakwada. Sapay la kuma. Tamasalbar pa iti anak mo, Vanessa. Hello, Jenny. Nakaawag ka, Mat? Kaya't kayo ako mustaan iti anak mo, gayam. Kasanon? Madamaitan at amtamingan dati anak ko, Jenny. Anya timbaga ti doktor. Ni Gayam Rafi ti doktor, kan akin ko iti medical center anang ipananda iti anak ko. Anya? Kasla binaybayan na ti anak na? Gaputaawan kwarta na? Saan ko pa'y ana ipapas ti sakit tinakam ko kan ko, ana? No saan ko mama nagbaybay ang ama? Aday ko makas di tinagbanagan ti anak ko. Unay matlang arudan. Di na impagaro nga anak na ti singsingiran na iti serbisyo nga ipaay na. Wan nga, Rod. Iso anak la at idinaamuan na ti amin. Kumusta ti kasasaan ti ubing, Rafi? Apay anala daw ko anaamuan. At igayam anak ko ti agkasapulan iti serbisyo kas doktor. Kasta unay asid daaw ko idinaamuak ti amin. Kasla makitkitak pa iti panang talyaw na kanyak. Idi pinagawid ko ida. Uray siyak nga ron. Sa baali ti rikna, idi pimanaw da. Isumalagayam akas dya tinaitagtagainom ko. Ngam aramidak ti amin. Tapno maisalbar ko ti anak ko. Pakawanan na ko, ma Vanessa. Sapay ko mata mapakawanan ti anak ta. Ibagam to day takan ko ana inton makapuot. Nagsakripisyo ki abroad. Tapno adda igatang iti agas na kan pagpakimo na. Ngam si kagayam tinapanan amin ang nagbanugak. Binayadak ti serbisyo mi ti bukod mo nga anak. Saan ko nga amo akas ta ti mapaspasamak? Hindi awanan ti maipawid ko. Anya ti naramid mo. Pinagawid mo ti anak mo. Ita, kimaro kag nga rudan ti kasasaad na. Anya ti aramidak, tapno mapakawanak, Vanessa. Numaimbagan ti anak ko. Magunod mo da itapang makawan. Di kagdanag. Aramidak ti amin akabalak. Tapno agimbag ti anak ta. Agbabawin ni Dr. Rafi. Naudi apa nagbabawi. Huwin nga, Rod. Matartaranta idinamuan na nga anak na ti pasyente. Nasakit tinakam ko. Gapo iti napasamak. No di da pa'y laag babawi, gapo iti napasamak. Ay, jak lamon asawan. Di dakot kayat atamingan, gaputawan kwarta tayaw. Ala, sapay lakuma. Tamasalbar da pa iti apo ko ta. Nakitak ti panagbabawi ti ina ti doktor. Di da ninamnama. Akadaraan da, ti pinaidaman da. Saan mo napabirok ti ubing? Tapay. Adan ti ubing ije medical center. Matamtamingan. Anya ti kayat mo asawan? Kasanong amo nga iso ti ubing? Sigo da pasyente. Ide awan pagbayad da. Pinagawid mi. Gaputa saan pa'y anak kaipaw itiin anang adda ijay abroad. Iso a pinagawid yo? Uwan. Ngam ita, simang putin ti inana. Iso timang bambantay iti ubing. Idila ang anaamuan ni Rafi. Aputot nagayang ti pinaidaman na iti serbisyo na. Gaputawan pagbayad da? Iso adi na inagasan? Kasta ka di? Kasta nga ron. Katday ti pagbababaw yan ita ni Rafi. Ang sapay lakuma, tama isalbar pa iti ubing. Ayan ti apo ko, Grabe. Kagap-gapok iti ayan na, papa.
Umay kayo. Tay tulod kayo, Ijay. Kasanon ti kasasaan na. Adda ka dinamnaman na. Adda, Papa. Makonsensya ak laon ay. Binaybayak ti bukod kong anak. Manipod ita. Saan kayo nga agpaawid iti pasyente no awan pagbayad da? Wan, Papa. Barang iti daytang aramidak. Mapakawan nak ti Diyos kadag iti basol ko. At datayon dito ICU, Papa. Dayta, kitaan nyo ti apo ko yo. Ti apok. Sapay kuma, taumimbag matlaang. Una yan, ti kastoy apas hamak. Gapo iti panagayat tayo iti pirak. Naipaidam ti panakatamin ti upin. Agam sapay lakuma ta sumayaatan ti kasasaan. Panagriknak, kat awan serbi ka, doktor. Impang pangrunak ti kwarta. Ngam ti pagrebenak kas, doktor. Mamati ak at ipasamak ti pakaleksyonan tayo, iho. Nalukatan tinakulaapan na panunod ko. Anapat patag tibyak ngam ti pirak. Naudi man ti babawi. Ngam aramidak ti amin. Tapno makabawi ak iti anak ko. Manipod ita. Pastrakan tayo amin a pasyente iti medical center. Problema na wano saan. Kumusta ti anak ko, Rafi? Dakkel tinamnamak amalasatan ti anak ta ti sakit na. Aramidak ti amin nakabalak. Basta aging baglahan ti anak ta. Nga uray pa'y maibus amin a kinabaknan ko. Ti anak ko, nakakaasim. Wen, Vanessa. Ipanamnamak ken ka nga aging bag ti anak ta. Oh, Diyos ko. Daga sa katao. Ngam tulungan na kadi. Para iti panagimbag ti anak mi. Di kagtanag, Vanessa. Agimbag ti anak ta. Uray maibus ti kinabaknan ko. Basta agimbag ti anak ta. Agbabawi akman, ngam naladawan. No kumadyak intulok ang nagsina kayo itikin ni Rafi. Saan ko maakastoy tinapasamak iti apo? Pakawanan da kami kuma, Vanessa. Kat mo kami ti sabali pa agundaway ti anak mi. Ikarimi, asaanan ang maulit ti amin. Kwa, Ikarik, Vanessa. Ipatid kayo nga agina. saan ko mapay aday ti pagsasaritaan tayo? Kaputa ti anak ko ti pampanunutak. Awanan ti rumbang apagdanagam. Ininutan na pumiksa ti anak ta. Agimbag ti anak ta. Tsak lakit di maklon. Lumapukaw ko ti anak ko. Sana mapukaw ti anak ta. Ininutan ti panagimbag na. Maragsakan ako, nay. Tagimbagan ti apo ko. Ala, asikasuan tayo ti ubing. Aging gatnaan anay ti panagimbag na. Ulidak-dakid daw iti pamakawan mo, Vanessa. Ikan na kami kumaitigunaway amang ipatag ka na kayo nga agina. Kat saan na kami kumaaliklikan, apaman ang maimbagan ti ubing. Sige. Tangay agim imbagan ti anak ko. Mapakawan kayo. Ngam di yun namnamaan. Ama ikat adagos ti gurak kada kayo. Husto tayo kunada. Nga adda iti udi ti babawi. No pa'y kasta. Baliwan tayo manan ti mangrugi. Para iti nasayaat amasakbayan ti ubing. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas, anapauluan. Adda, iti udi, ti babawi,
Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.